Biag ken Kristo, ni Apo Diyos ti maidaydayaw ita akan ito kakabsat. Kastoy nga rod kakabsat ti maikadwa asaludsod ngayon tayo ikan itinapintas asungbat na ken malawlawagan. Pudno kadi asaan amasiknan ken awan panakipagrikna ti Diyos. Wen ti sungbat dagiti adu iti dayta asaludsod no masiknan ti Diyos apay nga rod akastoy ti lubong. Kunada. Makita tayo anapno ti lubong iti gubat, gurang-gura kinrigat. Sa agsakit, agsagaba, ken matayan tayo kadagiti ipatpatek tayo iti biag. Dayta tigapuna nga do ti agkuna no masiknan ti Diyos kada tayo ken kadagiti parikot tayo. Apay nga ipalubos na mapasamak dagitoy nakarkarupay dagiti agisursuro iti relihiyon ipapatida no dadduma dagiti kadagiti tattao nga awanan panakipagrikna ti Diyos kasano no adadakes a mapasamak ibagada pagayatan ti Diyos dayta iti kasta ipabasol da iti Diyos dagiti dakes a mapaspasamak. Dayta kadi iti agpayso, maipapan iti Diyos, anya talaga iti sursuro iti Biblia. Kasto iti sungbat ni Santiago chapter 1 verse 13. No adda iti sidong iti panakasuot, awan kuma ti agkuna, susuoten nak ti Diyos. Ta iti dakes abanbanag saan amabalin asuoten ti Diyos ket isusaan namet asuoten ti asinuman. Nukasta saan ati Diyos ti pagtaudan ti kinadakes ditoy lubong. Job kapitulo 34 verse 10 to 12. Pudno nga ipalubos na ang mapasamak dagiti dakes abanbanag ngem dakkel ti pagdumaan ti panangipalubos iti maysa a banag ken ti panagpataod iti dayta. Alaem a pagarigan ti maysa a masirib ken nadungo nga ama nga daan iti dakkilen nga anak a makikabkabalay paylaeng kadagiti naganak ken kuana. No agsuker ti anak, ket ikiding na ti pumanaw iti sidong dagiti dadakkel na, saan alapdan ti amana. No agbalin adakes, ket nariribok ti panagbiag ti anak, ti kadi amana iti nang patawod kadagiti parikot na. Saan? Lucas chapter 15 verse 11 hanggang iti 13. Umasping iti dayta saan alapdan ti Dios dagiti tattao no ikidenggat agaramid iti dakes ngem saan nga isu ti mangpataod kadagiti rumswa a parikot saan nga rod nga umiso nga ipabasol iti Dios dagiti amin a parikot ti sangatuan. Adda dagiti nasayat a rason no apay ati Diyos pinalubusan na nga garamid iti dakes ti sangatuan. Mas kas masirib ken manakabalin a namarswa saan akasapulan nga ilawlawag na kadatayo dagiti rason na. Nupay kasta ilawlawag na dagiti gapu iti ayat na. Adun tupay ti maamwam maipapan kadagitoy arason iti kapitulo 11. Ngem nalawag asaan ati Diyos ti mangpatpataod kadagiti parikot tayo iti kasupadina ipaayan na tayo iti kakaisuna apang namnamaan iti solusyon. Mabasa iti Isaiah
chapter 33 verse 2. May sapay na santuan ti Diyos. Mabasa iti Isaiah chapter 6 verse 3. Kaya't asawen daytoy nga isuket na sinaw ken nadalos. Awan apulos tim masarakan a kinadakes ken kuana. Iso na anay a makapagtalek tayo ken kuana. Saan tayo anay a makapagtalek kadagiti tattao. Tadakes dano daduma. Uray iti kasingpitan a tao nga daan autoridad. Masansan adina kabailan nga aturen ti dakes gapuanan dagiti tattao. Ngem manakabalin amin ti Dios. Kabailan na nga aturen ti amin nga epekto iti kinadakes iti sangatuan ket aramiden nanto dayta. Inton agpignay ti Dios gibusan na maminpinsan ti kinadakes. Mabasa iti Salmo chapter 37 verse 9 ingga iti 11. So, amin nga saludsod tayo kakabsat, adda amin sungbat na, adda amin nasayaat nga sungbat na dagiti saludsod basta sukimatan tayo. Ket maamuan tayo iti napintas nga sungbat na. Ket ditoy ti nagpatinggaan na daytoy nga saludsod kinsungbat. Ituloy tayon tumanen no bigat kakabsat. Ket ni Apo Diyos manin ti maidaydayaw ken maitantanok. God bless us all. Amen.